Hello Mising régam, nolum sil léngkanyé je aipé barikha sala dung sé. Ngoluk sé Lakhimpur Saboti sé. Katok dé aipé barikha sala dung. Kadak wane pasi aral dung. Aru léngkanyé nolu katíl dulang. বাৰিষা একেবাৰে আছে, বাৰিষাৰ মাজত আছে এয়া ঘৰখন। মানে বাৰিষা। Kadakbon. Aipé mane scenery sein kapodak aru barikha ngin sadung. Sé kadakbon latrine ala sin mutote asi pipe okkai mane ketko dé hin aipé mane asil dung sé. Enekua mane. Asong abo mutpa mane lamté gegang kelengele hin ase. Hele, arémpé mane asi ala dung. Aila gídung ai bhaiya. Aila gídung. Hello guys, sé Bible gípídubong, aru sé ngo Tai dress duna, ngo kumríngéna, notunop gíyadung, émpila yopé momadagna. Angu dunggabla dung, odokké bulu gérasé barikhat barikhangai ebong, odok taiyé mane koné ngo sé najok ramna kala dung. Odokké sé Bible okolokké gídun tatpolai, appíng kangkinsubo. Bai okolokké gídun? Ngolu indo okkai sé Podumoni sokkéna. Podumoni sokké. Koné sé ramdung émna okkai galo kangkap bugai. Aila dung ai odokké? Aila dung. Odokké bai bí ka? Ngo Saboti olokké gídung. Sé koné nga sé ramdung émna kangkap gídung. Kangkap gídung. Aila dung ai odokké? Aila dung. Odokké ganggekula sé. Bulu kumrí sok dukan sok gíduna hai yayo bí. Kadakbong yayop dukan yé. Yayo okkai atar ko sale dun? Sale da, sale da. Barikha nga édílokké sadun nolukké sé? Iya, barikha him lunggai bong kasini. Amda lengap to bone odokké? Letakla dung. Nitom ajok molíkté pé yaya. Nitom né, oko nitom ko moye né, ya. Degwai kerela dé mai mode. Kerela dé. Hai, yayam nitom mobi hupak kal dulang dé appí. Mobi kupare. Édé yayo boini. O, ani ragam da yayo bo dé. Odokké sé yayo bí sin tella dung. Kadakbon. Yayo bí okai luyé né? Ngo abe mobi. Mokuto, ajok mopo desa. Ngo Boru tani ngo dé. Boru gan koi moto sa. Gaburung, gaburung ba, gaburung, gaburung ba. Ade ba oka. Aru ajok bottom moto pen. Gaburung, gaburung ba. Gaburung, gaburung ba. Naika, sinai, naika, burung ba. Kata yai bulu Boru, okai Mising jiyori na, émpil Boru gídung, bí sin gídung, yai bí sin gídung, sé yai bí Boru gan dé hin mobito, aru ajokoin sobito.